Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-a, wwiɣ-awen-d talubyant s la crème, talubyant s lbaṭaṭa, s la crème liquide. Isufar ad theggim, teḥwiǧem daki arḍel n tlubyant, ad tqecrem akka. Yiwet n tebṣelt, nnefṣ n yedmaren n uyaziḍ, 100 gram ufermaǧ, daki cwiṭ ifelfel aberkan d lemleḥ, daki tijɣelt n dessert-agi n ticcert n lkesber i xedmeɣ deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-ines ukessar, ddaw la vidéo. Ad teḥwiǧem daki 500 gram n lbaṭaṭa daɣen. Taki lqelyan ad tt-qliɣ. Tlata tmellalin, yakk sin lkisan, aki la crème liquide i xedmeɣ deg uxxam, ad wen-serseɣ le lien-ines. Taki uqmeɣ-as ifelfel aberkan d lemleḥ, parce que asewwi-s lqut, mačči d lgaṭu. Tura ad d-zwireɣ yakk yiwen n lcube de bouillon, ad ssewweɣ deg-s talubyant-agi deg waman. Aql-i rriɣ i waman. Atnin ad ttawlen, uqmeɣ-asen Jumbo. Voilà, yiwen kan. Iwakken ad teww tibnin. Akka, ad tt-ɣummeɣ tura. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww azal n rbeɛ saɛa neɣ 20 dqayeq, arma tewwa cwiya. Tura ad d-ssewweɣ ayaziḍ. Aql-i ddmeɣ-d daki yiwet n tejɣelt n wudi. Ad tefsi da. Tura mi yefsi akkaki wudi, ad d-serseɣ ayaziḍ-nni. Ad t-qliɣ deg wudi-agi. Ad d-rnuɣ tibṣelt-nni. Ticcert, ifelfel aberkan, yakk lemleḥ. Ad rwiɣ yakk kullec akka. Kunwi ma yella ur tesɛim ara ticcert-agi n lkesber, ad teṭrapim tlata neɣ rebɛa n tcebyin n ticcert. Win i tt-ixedmen ad yuqem, ma tijɣelt-agi ad tawi tlata neɣ rebɛa. Ad ten-ǧǧeɣ tura ad qlin akka. Aql-i uqmeɣ-d daki la crème-nni, rẓiɣ-as-d timellalin. Ad tent-rwiɣ mliḥ akka. Lemleḥ d ifelfel aberkan, uqmeɣ-d di la crème-nni. Ma twalam ixuṣ lemleḥ, rnut-as. Mulac, uqmeɣ di la crème. Aql-i qliɣ-d lbaṭaṭa-nni, serseɣ-tt di lpapier akka tecreb cwiya zzit, iwakken ad takal yakk, ad nessenɣes cwiya le gras. Atan tura mi yewwa yakk lebṣel-nni, iḍelq-d yakk sskeṛ-nni-ines. Atan ccɣel igriyi mliḥ mliḥ, yewwa mliḥ s leɛqel-is. Tura ad d-smireɣ talubyant-nni, kkseɣ-as aman, ad tt-id-uqmeɣ, ad tecreb cwiṭaḥ, ad teqli cwiya nettat d uyaziḍ-agi. Atan dayen tura tecreb yakk cwiṭ, ǧǧiɣ-tt azal n 5 dqayeq, cwiṭ yid-s akka. Tura ad as-ssenseɣ. Ad tt-id-smireɣ ɣer lbaṭaṭa. Ad ten-rwiɣ yakk akka tura. Ad skecmeɣ lbaṭaṭa deg-s. Voilà. Akka. Ad ddmeɣ lmul. Ad s-d-smireɣ cwiya la crème deg tmellalin-nni. Ad s-d-ssuɣ d usu. Wayeḍ ad t-id-rnuɣ sufella. Ad smireɣ tura yakk amexluḍ akkin n lbaṭaṭa yakk. Ad ddmeɣ tura le fromage blanc. Ad t-id-bḍuɣ yakk akka d cwiṭ cwiṭ. Ddmeɣ-d daki 100 grammes. Akka. C'est un plat ẓriɣ ad ken-yeɛǧeb. Bnin. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette. Ma yella yella ci ixuṣṣen neɣ ken-yeɛǧib ara neɣ teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Ma teɛǧeb-iken la vidéo yakk la recette. Ad kemmleɣ la crème-nni d-yeggran, ad tt-id-smireɣ sufella. Akka. Akka. Zdanuɣ rapiɣ-d daki 100 gram ufermaj. Le fromage akken i wen-ihwa. Tzemrem ad teǧǧem kan akka, parce que atan yesɛa le fromage-nni blanc. Tzemrem ma tebɣam ad ternum akka. Xedmeɣ-d nekk daki 100 grammes umellal, 100 grammes wayeḍ. Kunwi mbeɛd ɛla ḥsab lɛiyal-nwen, ɛla ḥsab acu tesɛam. Mačči obligatoire. Voilà. Atan ceɛleɣ lfuɣ, ad t-rreɣ ad yeww, ad igratini. Kullec yewwa deg-s, ad d-wwent tmellalin yakk d fromage. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa. Ad d-kkseɣ aḥric. Twalim. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Attan telha, amrawen d aḥric. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.